Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib kuv cov ntawv thiab. Cov ntawv hnub no kuv tab tom npaj xa mus rau Thaib teb Nyab Laj teb na. Cov ntawv ntawm no yog tab tom npaj xa mus Thaib teb Nyab Laj teb, tab sis kuv yuav los piav qhia kuv cov ntawv no rau peb ua kev kawm na. Uas muaj tag nrho yog plaub phau na, phau no yog phau plaub, phau kawm chaw looj mem, kawm quas ntxa na. Phau no yuav kawm li cas? Phau no yog kawm txog quas ntxa na, kawm saib txog lub ntxa zoo phem, saib dej saib roob, saib looj mem roob hav na. Ces yog phau no, muaj phau no muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no na. Muaj txhij txhua nyob hauv no lawm, looj mem quas ntxa, looj mem yeeb, saib looj mem, saib duab, saib yam ntxwv looj mem nyob tag nrho hauv no. Muaj yog 1000 daim duab looj mem na, nyob hauv no 1000 daim duab looj mem. Muaj pua pua lub chaw looj mem, txhua tsav txhua yam looj mem nyob hauv no tag, looj mem tua kws, looj mem phem, looj mem zoo nyob rau phau ntawv no na. No qhia tias ntu thib tsib ne kawm chaw looj mem roob tseeb tiag na. Yam tias yam ntxwv roob looj mem tiag tiag na, es nws tsis yog kos duab na yom, nws tsis yog duab kos na. Es yog yuav looj mem yuav nres qhov twg kos li cas qhia rau sawv daws txhij txhua hauv no. No yog ib phau looj mem quas ntxa na, quas ntxa zoo heev na. Yam ntxwv lub ntxa zoo phem li cas, yuav ua lub ntxa li cas, cab hlua li cas, muaj txhij txhua hauv no na. Txuas ntxiv coj peb los mus saib rau thaum nej kawm phau no tiav na, phau no yog phau plaub, nej pib kawm no ces yog pib kawm phau no. Ces nej yuav rov qab los mus kawm rau phau looj phaj na, phau looj phaj no no ces yog hu hais tias phau ntsuas, phau ntsuas na, phau ntsuas looj phaj looj mem, tig roob tig hav tig dej tig chaw looj mem ces yog phau no na. Phau no no ces yuav saib muaj txhij txhua hauv no thiab na, tig chaw looj mem na, thiab kawm txhua tshooj ntawm lub looj phaj lawm na. Kawm txhua tshooj, kawm txhua tshooj ntawm lub looj phaj tib si na phau no. Xws li hais tias yuav qhia kiag rau koj hais tias lub chaw looj mem nyob li cas, tig li cas, yuav zoo phem li cas na, nej yuav nyeem kab ntawv ntawm no na. Lub chaw looj mem nyob rau zev tig rau pis na. Ces lub roob tom qab siv tus feeb koob xin haij xin xwj na. Yog nej yuav siv yog 347.95 lis tis tig mus rau 167.95 lis tis, yog roob tom qab yog hluav taws kav na. Lub chaw nyob li no, dej los sab laug tawm mus rau sab xis, dej yuav tawm mus rau ntawm xin thiab dev los ti thiab vej na. Yog ob lub ncauj dej zoo, txwv tsis pub dej los ntawm xuj no na. Yuav qhia li no rau nej. Ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no na, tig chaw looj mem qhia 12 lub ncauj dej, 144 lub ncauj dej, txhua tsav txhua yam nyob hauv no na. Kev kawm looj phaj tiav rau phau no. Txuas ntxiv na, nej kawm looj mem ces kawm tiav phau looj phaj ces nej yuav los kawm rau phau thib ob no, uas yog phau hais tias xam caij nyoog na. Xam caij nyoog looj mem qua tsev yaj qua tsev yeeb na. Thaum nej yuav mus zais qauv faus tuag, yuav xam ib lub caij nyoog na, yuav xam ib lub caij nyoog kom zoo rau lub chaw looj mem thiab. Phau no no ces phau kawm caij nyoog, hnub twg zoo hnub twg phem hnub twg txwv na. Tus laus ntawd yug dab tsi xyoo txwv dab tsi thiab na. Ntau tsav ntau yam txhij txhua nyob hauv no lawm. Ntau tsav ntau yam txhij txhua hauv no na. Phau no yog phau kawm caij nyoog, phau kawm caij nyoog nyob txhij txhua hauv no. Koj lub chaw looj mem nyob li cas, yuav txwv li cas, yuav siv li cas ces nyob phau hauv no thiab na. Yog nyob tom uas yuav luag kawg tom no, hais tias koj lub chaw looj mem nyob li cas, yuav siv lub caij nyoog twg ces nyob qhia rau cov no thiab na. Txuas ntxiv koj kawm phau no tiav tag no ces koj yuav kawm phau qua tsev yaj na. Phau qua tsev yaj no nws muaj txhij txhua hauv no thiab. Qua tsev yaj yog peb lub qua tsev na. Hauv no yuav muaj kawm yog uas muaj txhij txhua hauv no, koj kawm qua tsev, koj nyob koj lub tsev ntawd yuav ua li cas, chav dej chav dab tsi nyob hauv no, looj mem koj yuav tig li cas, looj mem muaj dej muaj roob muaj hav muaj kev muaj txhua tsav txhua yam no qhia txhij txhua hauv no. Phau no yog phau kawm looj mem qua tsev ya na, yog ib phau zoo heev thiab na. Yog leej twg xav tau los yog leej twg uas xav tau cov ntawv no mus kawm kuj hu rau kuv tus xov tooj 5403020, kuv nyob rau Vias Cas Nplog teb na, peb mam sib ntsib dua. Ntawm no kuv yog Xib Fwb Tub.